Soang-soang bani nyonya lo. Gelang adéng-adéng leluhur. Paling suduri boleh mau belum. Paling Lalu titiang. Sing pocol ngelah sisia. Punapi? Kejang jegég-jegég sisia. Wah, niki paling moglongan Galungan niki lho. Galungan, Bapak. Ajin kéné moglong nak paling sakti né. Sia, atuh bedué sisia niki kan konyang nasi 5 kilo di dia. Nelan onyang berat-berat. Jangan sing banget rumah nyaman nih. Itu nana. Enak, enak tuh gitu. Iya, iya, doang atur raket ikanang sembah kelawan sira yami. Matur, matur, nake jadi jauhnya lo. Inggih sang sinuhun pati. Ring kadi aku nambah. Yen akan sira sama. Sayang, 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 titiang, baby. Sing, sing sayang, jauhnya. Renguakena ujar sira ki buntu mah. Beng-bengen, beng-bengen kuping jauhnya jani. Apa iya ya teke ku? Katiba akena ring sarira prihati. Apa iya ta nimitanian samangkana? Apan durlaba kayayata riamek sira Sang Prabu Erlangga maring Kediri pura. Risampun wangsul sira nanak. Niratna mangali. Iya, iya, tuh. Ibu Biparaya kaminta. Rinana. Tumusagena, tumusagena. Abdin tunana. Maka luir. Maka suruh sining kanang guru. Itu pinaka sisia. Wang guru. Paweh dinajar lawan kita. Wang tesisir. Bakti lawan sira yang itu. Tulung mangke ki buntenana. Enak. Rekaken kawisesian wisayanta mang. Benang tekita. Bebareng lawan ibu ane wasraya. Kita anyuti rupa. Dipraya pepareng angregaken ikanang jagat Kediri lagi. Kang kadiang punapa? Matur, matur nanang. Nah, jani nyi lakar idin mémé tulung bareng-bareng nyi mémé kéngkén carané panggung jagat Kediri. Man kéngkén nyi nyak apa tusing matur-matur nyi lo. Inggih, Hyang Ibu. Ananda ngiring. Sisia prasama natang wihang. Sami sisian duéné satinut Ratu. Sami sisian duéné sira. Né mara murid bakti tekén guru. Nah, niki sampun murid Yahud niki sami. Né murid né madan dueg pacang. Muni ni jak sia muntu ajaina sing taén ngrepek di HP. Ten ngelah HP ya, kéngkénang ngrepek. Asik, Bang. Sing maling Siradi, maling. Yén milih ngajar sing bang HP. Pangelap sami pepelajahané ten kénten. Asik, makada bodoh, makada. Oh, kénten. Anu? Nggih. Yan samangkan. Enak sigera-sigera apa kita? Jumujug. Mareng semesan. Laraken teka wisesan. Muang. Sampun kita. Abusana punang ikanang pangeret. Asiang petang. Akampuh punang ikanang pon. Ya, sigera-sigera bangun tedulan reh, ada ngajak. Nah, mapan suba jangkep busanane kamen putih duren pun, sampun poleng jani edeng. Nah, jani mémé ngidih kapining cening. Waksisa Maisa. Maring purwa kita gerakan kawisésan. Édéng-édéng kapisan. Nugraha kelawan sira. Minakadi apa Nyi bisa? Hyang Iswara. Hyang Iswara kami nyelaka di sarwaning. Liak tekak nurunakan di bawah. Mijelakan sarwaning. Kapan kéto subanya, Cuk? Sira ki buta nglarakan kawisésan ing ngaraning Sri Durga. Turunakan. Selepen-selepen layar, dengkleng-dengkleng, angkat. Daksina kua kita, Yang bangun maulah panugrahan. Menadi liak wah. Amdoa. Wang Hyang Mahadewa menadi liak. Nadi kawisésan ira calon. Déwa Laruk, rai kénak peparang-peparang. Maring Betara Hyang Wisnu. Kowe panugrahan menadi liak ira. Maring tengah. Sementara kang ning Pertiwi Kala. Sira Betari Durga. Panglaraken sira kawisésan sungsung maring sariran ira Sri Walunata. Menadi Durga nurunatang kawan. Maring tengahing pempatan agung. Yayat kawisésan ira kigaraning manusa kadéwatan. Maring diri menadi liak nurunatang. Yayat utama. Wah, midep bagus. Diri mati. Liak petak, liak wang, liak kuning, liak ireng, menambah marga. Liak kamanca warna. Hari buta kala dengan. Pada bakti ring aku. Apan aku ngelaraken ikana. Kawisésan sisian Ida waé bareng nyara. Geni kumura gilaraning sira. Gelaran kala geni. Awakan. Asinahan sana. Ane terang sira. Ah, pang kéto, pang kéto, sira bagian jani kapisan ni, lagi apa ni bisa? Oh, oh, kang jagat kenal ni. Wanaspati, Wanaspati Raja, ring ungkurku. Anting-anting pamusuhan. Aku awas kanang rahi. Asung. Wah, aku. Wah, lara ketikana. Wah. Sing pocol di belajar. Panca griya. Sarwa kala kali. Luk beliu. Ini ngajang deh pensiun. Ada apa ya, Pak, ngajang nih? Waduh. Waduh, Gusti. Keputusan jiwa melayang. Apa aku juga melahirkan di kanang sesirah kamu? Katan katon. Panglara kenikanang tumpur jagat ayu. Berhubung kamu. Aweh panugraha lawan sira yang. Lalaha sira. Wari sampun kita kanyuti. Wong ing ana piteketing sira hyang ibu lawan sisian-sisian. Ayo kita nunaning parian. Enak nglingsir kita nyatur buana kaning jagat Kediri. Lah makane pertang janda sedaya maka wanu-wanira. Prabu Kewagya. Jelas satu. Ya, nanu kesekutan sida tumindak. Karnane carane. Basane tadi. Makane enak-enak peparang lawan. Perang. Ayo, ayo, ayo. Yaksa, yaksa. Wala, kala, nawa, jin, setan. Bergala, bergali. Tunjuk, seperti. Weh. Sarwan. Ngawe tuku ring kain jagat ayo. Nyatur desa. Angkita sira. Oh. Tumindak sukuna. Bentari kang pertiwi tali. Dadi kesama. Dening sarwa ingon-ingon. Maka tonjaning semut lung dasatu. Benar. Anyanga sira ngiwalu. Wiparaya. Wangrugaken jagat Kediri. Dewa! Papan Dewa. Sampun ngrekaken maring tengahing cetara Ganumaya. Menadi Dewa liak maya-maya. Liak katon tan katon. Wadi Dewa. Wanewa seraya kaning pengkatan. Wah. Kenapa kita menadi manusia kadewa? Apa? Oh, sida anu ngalakon ikanang sarira. Ngalakon jadi. Garung. Larakan kawisesan menadi keneng. Muang kawisesan. Mangkin titiang sampun sayaga yang Muang pengeliakan yang ada di rumah. Jalan-jalan, Bu. Pengeliakan. Makan. Merangkit. Mai cening pepareng lawan sira yang ibu. Rumanjing maring kayangan dalem maring cetara pamon. Kita cening jani-jani jalan bareng-bareng. Sigra. Mangerti. Aku Paduka Betara kalungguh maring kayangan dalem. Paduka Betara kalungguh maring kayangan. Paraja pati. Lugra kaya di sira. Riwalu nata kami punang ikanang paduka. Papan sampun. Wasu punang ikanang. Anu bisa. Anu maring jaba. Weh. Bapaknya.